Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrtsawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjeq jaq-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqneur-a. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Ngar-aq, lawqjov laeqnyi sav ma. Saflar paw huiqlar manrlar ni gharduq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov kar-eu. Iqnan-aq, 26 nan, 3 siq bala 2021 khof. Iqnan yaerdawq-aq, Yorhaq deuvma 10 deuvyaq 1-anr nae 10-anr keuvni heulof-aer aer-eu mae. Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdir aqmar aernaeq nya. Yawr yawrkuv-anr uvlar ngae, ghovkhaeq-anr nae maquvlar ni, yawqpaw yawq nae dav uvlar-euq ghaq smrkhoeq hawr-eu tanrjoe mae. Ghovkhaeq-anr nae uvlar-euq ghaq yawrbo-eu ghaq mae. Ghovkhaeq-anr lof-eu ghaq aqyawf-anr larghov pannaeq taef-a. Yawrdeuq khawf, aqyawf-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq yawr-euq armyanr kur kur-aer, yawr khoerdeuq-anr sheuqdov ghae-eu mae. Aqyawf-euq yawrdeuq-anr sheuqdov jir-euq nar, aqyawf yawrdeuq-euq maeqhu can-awr, yawrdeuq khawf, aqyawf-euq tersar-anr siqnya-eu mirnae, aqyawf-euq maeqnan cantae ghae-eu mae. Yawrdeuq-aq, tiqjeq ghae nae-iq maqsiq maqsur-eu tsawrhaq-euq maeqnan maqcan tae-eu uqtaf, aqyawf jawr-eu gar nae caev-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawrdeuq-aq, maqsiq maqsur-eu deuq-euq tersar-anr maqsiq nya-a. Yeqsur yawjeq majeq dawq heudawq nae maeqnaeq-eu khawf, aqyawfmaf Yeqsur nae aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu garkawv khoerdeuq-anr maqghov shaw nya. Khoernar, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer paraer naeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdir aqmar aernaeq nya. Ngar-aq, yawrdeuq uvlar-eu ghovkhaeq ma. Ngaq-euq maeqhu khar oe-euq tsawrhaq smrkhoeq hawr-eu tanrjoe mae. Aerkhawf, yawrdeuq aqyawfmaf-euq dawq-anr maqnarhaq-a. Ngar-aq, ghovkhaeq ma. Ngaq-anr ghoe-awr khar uvlar-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf uvlar-awr irdov-eu khawf, gavdzaq duq yamawr taef-a. Smrkhoeq-aq, khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Aerkhawf, ngar-aq, aqyawfmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biza-eu gharduq oe-euq ma. Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu, aqdui aqyawf-euq tersar-anr narhaq-awr, aqyawf-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae-awq. Heulof-aer jan nar, aqdui-anr khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer lar-eu ghaq-anr nae yabuq-ir taef-a. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr-aq ngaq-anr zawr muiq-eu yawr bo-eu ghaq pyeufnaeq laf-eu mirnae, ngar nawq-euq tersar-anr noeqtaq-awr, nawq-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae ni cawba naeqlaf-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. มองทุ่งมองที่กว้างไกลออกไป สีทองของทุ่งนาสุกใส พร้อมแล้วเพื่อพวกเราทำงาน อำนาจทั้งสิ้นที่ในสวรรค์ อำนาจทั้งสิ้นในโลกนั้น มีอยู่กับองค์พระเยซู เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกทัพประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อ ให้เข้าประจำการ นี่เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืน ออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระองค์ คือเวลาของพระองค์ เพราะนี่คือเวลาของพระองค์ มองจงมองที่กว้างไกลออกไป สีทองของทุ่งนาสุกใส พร้อมแล้วเพื่อพวกเราทำการ